Tere kõik vahvad väikesed rüüblikud, laseme nüüd emadel ja isadel natukene puhata, sest ka emad-isad vajavad sükest vaikuses olemise aega, kus nad saavad rahulikult mõelda oma mõtteid. Aga loen teile samal ajal ühe väikese muinasjutu Tõhtähest, torditaldrikust. See lugu sündis minu väikese tütre päris tõesti sündinud loost. Pealkiri ongi Torditaldrik. Kord elas üks armas ja väikene plika, kelle unistuseks oli õppida rattaga sõitma. Tema ema lubas, et kui rattasõit selge, siis küpsetab ta suure tordi ja tõesti ma lubasin seda oma lapsele. Rattaga sõitmine aga ei olnudki nii kerge. Tüdruk kukkus tihti, tema põlvele tekkis lausa sinikas ja paaril korral sõitis ta isegi kraavi. Vahel istus tüdruk kraavipervel ratta kõrval ning nuttis kurbusest. Kuid ta ei andnud alla, sest kõige raskematel hetkedel tuli ema ja tegi tüdrukule suure kalli. Ja siis see päev saabuski. Tüdruk sõitis rattaga sirgelt ning enam ei sattunud ta kraavi ega kukkunud. Ruttu jooksis ta õhinal emale uudist teatama. Ema naeratas ning plaksutas rõõmust käsi. Seejärel küpsetas ema imelise maasikatordi, mis oli kaetud vahukoorega. Heade asjade nimel tasub pingutada ja kui läheb eriti raskeks, siis mõtle, et sa saad kõigega hakkama, mis ette võtad. Kui sul on siht, on sul ka kannatlikkus. Et ära kunagi karda õppida uusi asju, ära kunagi jäta õppimist pooleli. Kui ka tuleb mõni sinikas, kui sa ikka tahad asja selgeks saada, siis tee niiviisi. Ja hakka aga pihta, hakka aga pihta, hakka aga pihta, hakka pihta, hakka pihta. Nii et sa saad kõik selgeks, mis sa vähegi tahad selgeks saada. Ja alati ema-isa aitavad sind ja toetavad sind. Räägi nendega.